Silam bira xweşkê li henînim we yekemîn bername li xwîndewan haym le xizmetan. Teqilakê min de her bername yek li şairê li gewrê xwarîn wetan binasînî. Baba Tahir Uryan Hemedanî navê Tahir e û Baba Şeyh wetineçûn yekî bî li firîştê li pêaxasê li Yarisan. Wekarhatin wişey Baba werje nam taybet e we rehberey li ayîniyê Yarisan û dewrîşey li Îslamî. Li kurdewarî hewşan e wişey pîr wekar diyey. Hey curê şoyê wetine Uryan ya xwe newnasa ra xwe elbijardibe. Wişey Rût ya Rûtel çûn bawirî we felsefe û sofîzm bûye. We îş wetine Hemedanî çûn li Hemedan we diyate û helew rêşe giyanê li dest dage. Leşê navir rastiganî xwe Tahir e ki cûr newnas we kar birdige. Qeymîterîn şûnê ki bes hewal jiyana Baba Tahir dê kiriyawe kitab Riwandî est. Lew kitaba bes li dîdar Sultan Tuxrul Beg Selcuqî li gel Baba Tahir kiriyawe. Hewl dawe ki bîşik lew zemana pile û ciyê sofiyêl û derwîşêl çenê berz bûye. Hikayetê ê rûdawe ê curê yûşê jeftin wextê ki Sultan Tuxrul hat ra Şara Hemedan Sofiyêl sê pîr bûn. Baba Tahir, Baba Cafer û Şêx Hemeşa li lê kê we navê Xidir li derwazeyê Şara Hemedan nîştûn. Ki Sultan çemê Kefîliyan piyayê li xwe wisinî bû we xweşaliya û di esbiyê ge xwar û wer di Şariyar Ebû Nesrî Kendî çû ra layan û xwazê ki destyan maç bike. Baba Tahir ew wext di dirîşa bûye û têrê îsrahet ke. Wer kê ge Sultan û dûşê, Ey Turk! Xwazî çi bikey? Sultan dûşê, Ew karek em ki tu bixwazî. Baba Tahir jî ew kara bike ki Xweda xwazê. Xweda jî Innellahu ye'muru bil edl ihsan. Sultan dest nav girî wit hey karek e. Baba Tahir destê girt û wit î diyarîye le mi werbigir. Destike hefta we eşkiyagê ki salan û sal ira destnimaz de îstifade kirdî û kawird û nade dest Sultan. Wit mi temam sirwet û saman zemîn names le dest to. Ta wextê ê desik hefta wa dest tu dadger bû. Sultan îş diyarî Baba Tahir cûr çemê li xwe parast û li her şûnê û her şerê çik ta axir em wer di xwe hêştê. Dûz sal wedîhatin Baba Tahir aşkara niye. Li şûnê baz kirawe ki Baba Tahir kur Fereydûn e û li sala 1019 jiyage. Li şûnê tirî bes kirawe ki helew sala li dinya çive. Birî kes bes li ewe ken ki li salî 937 ta 1019 jiyaga. Birî kesî şlûşin ki li salî 999 ta 1058 jiyaga. Rizey Qulîxanî Hidayet wîşî Baba Tahir yek li gewrapiyayê serdem xwe bûye ki navên yekî li ser ziwanê merdim bûye. Birî kes wê eqîden ki hew dewrê Selcuqiyan bûye. Baba Tahir yekî li pîrekonekan dewrê Deylemî bûye ki li sala 1063 xwerê jiyanê ra hemîşe li asiman awa bûye. Belam şêrêlî cûrî diyariyê li dil merdim mînyan û dest bi dest hatine ta serdeme îme. Bîneran ezîz palpiştî man bikin û vîdeoyên man like û bilaw bikin û îme û hawriyên xwetan binasin. Teqilakê min de bername li dahat û kesayetiyê û şairê li gewrê navçê xwarîn xwetan binasin.